Tunia hi Korean drama alui peh hita jongle My Girl hi request atam jeh in ana ngaikhom u hite. Episode 1 ahung kipat in Jin Gu in bus in tourist ho mi tampi hi apui in, mipi ho hin lenna ilap lal diu tai atiuvin amaho hi adipchah lheh jeng tauve. Jin Gu in lungkham hih uvin ima boina umponte, eiho guide ibol nu hin ipi thu um jongle lenna hi akhamdoh ding ahi ati tai. Asin langkhat in Yorin airport in ache in, counter a hin abana di lenna adong in ahile, khat aum in che ding ahitai, adang hi jinga che ding ahi atipeh e. Yorin akigel in, ipi ti jongle hiche lenna a hi ka guide ho hi katousah ding ahi atin, aman jong acting ahin bol in, lenna lang chu adel in, Hani, lungset tah in neidalha hih in, khatvei seh seh hijongle namel neikimusah in atin, ama jong hi tol in atou in akap tan ahile, air hostess nu in neingaidam in, ahivangin ama hi nakimupi theilou ding ahitai ati. Avel lah a mipi ho hin kimutosah jeng uvin, lenna ban ache jong hinailou a atiuvin ahile, air hostess nu hin nungah nu kom hin, Miss, neingaidam in, ahivangin hiche hi company dan ahi jeh in kisukeh theilou ding ahi ati tai. Yorin in kathi kah ama hi khatvei beh kamu nom ahi atin, dammo jong hi abol thu in akhu in ahile, khatte ho jong hi alungdon man uvin ama hi lenna sungin ana puilut uvin, Yorin in adongmapa dan in pasal khat hi ahol lele tai. A guide bol ho jong hi ahung lhung uvin lenna hi aumna lai ahet phat uvin amaho jong hi kipah tah in lenna lang chu adel tauve. Security hon numeinu kom hin, hilai namiholpa chu toulou dan hinte, chetau hite atiuvin ahile, Yorin in amiho ahung nailou jeh in lungthim abol in ama jong hi pasal khat mai hin akisep lhu in atouna hi akituchah kheh tai. Hiche laiya pasalpa hi koidang hilouvin i film uva hero dingpa Seo Gong Chan ahi. Akilhonpi teni hin Yorin hi kaidoh ding ago lhon in ahile, aman jong touna hi akituchah beh in, abag a kon a phone hi ahung khilha in ahile, Yorin in jong amit athim ha in a phone hi lah ding agon ahile, Gong Chan in abol thu chu ahet phat in a phone hi gamla thim khat hin akhindoh peh e. Yorin in a phone akilah doh in akinung het phat in aman jong touna hi akitu teitei in ahile, khat teni jong hi alungdong lhon in, ipi lo ding ham tin akihou lhon in ahile, Seo Gong Chan in, nathilbol thu chu nga jeng in lang, hilai a kon hin gangtah in potdoh in atin, numeinu hi aum teitei phat in aman jong pen hi aladoh in, akhut ho hi akehlhah peh tan ahi. Guard pa in ama hi apodoh in ahile, aloi ho ahung chu amu phat in ama jong hi akimut lhemsah tan ahi. Akile lhon phat in aloipa Jin Gu in, nading chang louva ahile khatvei le jail a nalut thei ahi atin, Yorin in kathilbol chu namu lou ahi, mi jouse kalhep lhah e, ahivanga mi khat hi kalhem lha poi atin, Jin Gu in achutile hilai muna chu aching hi mi khat bou umdan ahi. Phaten seiyin nathilbol chu nang jong nakitahsan lou hila ham atin ahile, Yorin in ipi hijongle akhoh poi, tourist ho phatecha ithahdoh lhon chu athupi pen ahi ati tai. Gong Chan hi secretary nu Yoon toh hin ache in, Japan hin numei khat hi asopinu hiding ham atin, hospital in DNA test abol lhon in ahile, asopinu ahi kit tapoi. Chuphat in aman jong secretary Yoon hi ahin dalha in ahol kit dingin aseiyin, ama hi ahung kile tan ahi. Apupa hi damlouva lupna lum ahin, Gong Chan ahung lhun phat in apupa in, namihol chu namu lou ham atin ahile, Gong Chan in kamu poi hepu, ahivangin ngapung nge kaholdoh tokah kahol ding ahi atin, apupa in ima jouse hi gei ahitai. Nani in hiche lim eihin thotna chu amaho hi kaholdoh a, Korea a kanunung kou ding dan ahin, kei themmo jeh a nani in jong thina atoh ahi, tua hi katunu beh hi neiholdoh peh ding ahi atin, ama jong hi anatna hi akhohse cheh jeng tai. Gong Chan ninu Seo Ji Hyun hi Yoshida Shuichi kiti Japan ho khat toh kichenga, akichen lhon hi apupa in aphatsah peh lou jeh a Japan a umden lhon a, 1986 kum a ling kiho a chu amani nupa hi thi ahitai. Hiche a kona achanu Hana Shuichi jong hi kiholmo ahi. Yorin hi tourist guide a pang ji ahi, ama hin pao thum ahet jeh a hi gampam a kona Jeju Island a gamve dia hung ho hi aman ana kilhonpi ji ahi. Yorin in gamve a hung ji mi ho kom hin, akah le Chinese mi kahi ati jin, akah le Japan ho kahi ati jin ahile, Jin Gu in Hong Kong toh Osaka a kana um uve nati chu najou nasei ahi, ka unun eiseipeh ahi atin, Yorin in foreigner ho toh kakihou jou a jong hi neitahsan lou dan hon kapa jong dongin atin ahile, Jin Gu in napa chu nang sanga jou seithem cheh ahi ati tai. Mi khat in Yorin phone ahin bol in apa thu hi aseipeh tai. Ama jong hi apa kom in achen ahile, apa hin sakol lhei kitetna ding mun khat na hin betting jaona ding hin lottery ticket ana kikah tai. Achanu jong alunghang val in apa amu phat in ahin del in ahile, Games hi ahung kipat toh akitoh chan in apa Chalhon in games chu ana ho kit lhon tai. Apa in betting abolna number 7 hi ahung hatmo cheh cheh phat in apa jong hi akicha in ajamdoh in ahile, achanun anung ahin del in ama jong hi kot glass tana ana kinei tai. Amani jong mun khat in akihoulim lhon in achanu hin, "He pa, sum ipi din nati dan ham, ipi jeh a hi horse betting a hi najao kit ham?" atin. Apa in, "Tuni hi kavang um ding ham tia kajao ahi," ati tai. Achanu in, "He pa, vel ijat kaseipeh ding ham, hiche lottery chu nangin jou naisai pon nate. Hiche ho nabol jeh in jong sum khatcha namu naipoi. Hijeh a chu mun khat a kona ijam lele lhon ahi," atin. Apa hin, "Hiche ho kabol jeh a hi nang jong hichan a hi kahin vahdoh nahi. Kachunga hi kipa thu joh nasei ding ahi," atin. Achanu in, "Hiche ho nabol vangin imacha jong iphatchomna khat aum khapoi. Kei joh hi nang dinga nasana bel kahi. Phat khat le hilai muna jong hi in nomtah khat kasahpeh ding nahi," atin. Song khat ala in hilai mun in chun akoi in, "Permanent marker a hiche hi eini in ahi tia kajih ding khatvei le kasah ding ahi," atin ahile apa in, "Eini in nasah ding ahile," atin song lentah khat hi adom in hilai chun akoi in, "Hiche lai mun hi eini gam ahi," ati lhon in kipah tah in aum lhon tai. Gongchan hin secretary nu kom hin, Chinese ho hung ding ahin, Jeju a amaho hi hotel a kakimupi ding ahi tin ama jong Jeju langin ahung tai. Yorin pa Mister Jo jong hi gangster hon asumbat jeh in ahin del uvin ahile, ama jong hi kong lah in ana kiseldoh tai. Inneinu in Yorin komin, "Napa in deposit ho jouse akilahdoh tai," tin aseipeh in ahile, Yorin in, "Ipi jeh a kapa hi chu napeh em, kaga nunglah ding ahi," atin. Ama jong hi achedoh in ahile, gangster ho ahung uvin, "Mister Jo chanu nahi la ham? Ikilhon diu ahi," atiuvin ama hi apuidoh gouvin ahile, numeinu hin lungthim abol in, "He pa, jam noi in," atin, chuphat in gangster hon jong, "Apa um ham?" tin in lang chu adel uvin ahile, numeinu jong hi ajamdoh tai. Gang ho jong hi acheto uvin Jingu kom hin, "Mister Jo hoiya um ham?" atiuvin ahile, Jingu in, "Ama hi aumpoi," ati phat in, gang ho hin, "Achanu hi imatdoh diu ahi," atiuvin, numeinu hi adel kit tauve. Gang hon adel phat diu phat in ama jong hi mun khat in ahung kichom lha in ahile, Gongchan ahung toh akitoh chan in, Gongchan jong hi kiphalam val in gari a kon akumlha in, "Naphat hinam?" tin agadong in ahile, Yorin in, "Kapha nai," atin, agallang chu ave kit in ahile, gangster ho amu phat in, ama jong hi akithimil sah in ahile, Gongchan in atho kha tho lou phat in ama jong hospital hin apui tai. Doctor pa in, "Ama hi kisuhkhahna neokhat anei in ahivangin hiche hi nang gari a kona kisukha ahipoi, thildang khat na kisukha ahi," atin. Gongchan in, "Chutile ipi jeh a ama hi thoudoh alou ham?" atin ahile, doctor pa in, "Atijat behseh a hiding ahi," atin. Chuphat in Gongchan in akah hi nurse ho apen, ama hi ahung khahdoh phat ule aseipeh diuvin asei tai. Gongchan achedoh phat in nurse teni akihou lhon in, "Ama hi Hotel Avenue a director hidan ahi. Hiche lai hotel hi thupi tah ahi," tin asei lhon in ahile, akihou lhon chu Yorin in ajah phat in gangtah in ahung kithoudoh in, akah hi alahpeh in, "Kei a ding ahi," atin. Ama jong hi toilet ache in toilet sung hin akigel in, Hotel Avenue a thupi ding dan ho hi agel in, ama hi akal jong ahoi e, "Mi hausa tah hiding ahi, akoma kona hi sum tampi kakiladoh ngai e," atin ahung doh in ahile, gangster ho ahung uva, ama hol chu ahetdoh phat in ama jong hi in jut ho dan in akisem in, in ajut in ahung phei in ahile, gang ho amu kit phat in aman jong damlou khat hung kitol chu anung ajui in, ka abol thu in asopi dan in aum in, ache phei kit in ahile, mun khat a gang ho ana um kit phat hin, room khat hin alut in doctor dan in ahung kisem thu kit in, doctor khat kom hin, "Ajo a patient ahin polut na heart attack pa chu ipi ti hinam?" atin ahile, doctor pa hin lungdong tah a avet phat hin, ama jong hi achedoh kit in ambulance nung hin akikhai in, gang ho hin amu phat in bye bye abol in adalha tai. Gongchan in hospital ho phone abol in, Yorin thu hi adong in ahile, nurse nu hin, athil ho jouse jong adalha in ama hi aum tapoi atipeh e. Jingu in Yorin kom in, "Hospital a navon ho chu kagalah ding ham?" atin, Yorin in, "Lah angaipoi, imacha thupi jong aum hih e. Kapa jong hi ipi abol a tuchan a hi phone eibol lou ham? Ama hi kangaidam vah ding adei ahile seipeh in lang gangtah a phone eihin bol angai e," atin. Jingu in, "Tua hi ipi nabol ding hitam, in a la nache thei hih in, gangster ho jeh in. Ahile keiho in a nahung ding ham?" atin. Yorin in, "Ngol hih in, nangho room next chu kei room ahi. Lungkham hih in, ken umna di tampi kahe nai. Sauna a kauma ahilouleh internet cafe dunga jong kageh thei ahi. Kagil akil in noodles kachoh be in," atin ama jong packet ni asoh in ahile, Gongchan business card chu amudoh phat hin, "Kahaimil deh chan hi, an nehna di ticket khat kanei e," ati tai. Yorin bag hi Gongchan kom alhun phat in aman jong abag sunga thil ho hi ave in, Pasal khat ahungin tuni lha a ithilgon diu hi boina khat aume ati tan ahi. Yorin toh Jingu jong Gongchan te hotel in ahung lhonin, hotel amu phat in Yorin in hotel hi bang thupi a hi na atoh ahile ama hi sum tampi anei ding ahi. Eisukha mana koma hi dollar 1000 beh kakilah a pha ahi atin. Jingu in hijat kilah ana dingin chun nadamseh ane. Ahivangin psychological trauma nei a ana kisei a, sum hi nakilah thei ahi ati tai. Gongchan in secretary pa komin hiche meeting hi thupi tah ahi kati hilou ham? Ipi jeh a hi pao ledoh ding mi nahol lou ham? Chinese pao hi mi khat hi gangtah a naholdoh ding ahi ati tai. Yorin in Gongchan kom hin, accident na thu jeh a chu kahung ahi atin. Gongchan in doctor pan lekha ajih chu avetsah in, kisukhatna imacha nanei poi atin ahile, Yorin in nang jeh a kathil ho jong kamansah ahi, ka bag sunga jong chu thil poimo tah um ahi ati tai. Gongchan in na bag jong hilai in aume, na bag kana lah chu apha lheh jenge atin bag hi apen. Yorin in kei dinga accident amasapen ahi jeh in kahepoi. Ahivangin psychological trauma um thei ahi. Hiche ho hi aum ahile sum kamu thei ding ham atin ahile, Gongchan in kei a dinga jong a first time ahi jeh in kahethem poi. Ka lawyer pa toh kahung kihou a kahin hetsah ding nahi ati tai. Yorin hi lungnom mo tah in apotdoh in, ipi lawyer asei ham, gari a eitang kadih chan a tua sum imacha jong eipeh nom lou. Mi haosa ho hi kihoupi ahah uve atin bang akhen in ahile, gollhang pa in athusei ho hi ajah jeh in anuisat tai. Gongchan in Yorin card hi ave in ahile, Chinese pao ahet jong chu ahet phat in, anung ahin del in Chinese pao le din atem tai. Nilhah in Gongchan te villa a akimuto uvin Chinese ho toh Gongchan kihouna dingin ama hi pao le in ana pangin, an ane khom uvin numeinu jong hi agelkel jeh in, nehthei khat hi akilah in ane in ahile, Chinese ho in agelkel ahi ti chu ahet phat uvin, ama hi an ne din asei uvin. Aman jong Gongchan komin asei in ahile, Gongchan in naneh thei ahi ati phat in ama jong hin an han in ane tai. Akichai phat uvin numeinu jong hi in a che ding akigon ahile, Gongchan in hitia chu in nache got dan ham atin, ama jong hi room in von akikhel in ahile, Jingu in phone ahin bol in gang hon muntina ahol chu aseipeh tai. Chuphat in Yorin hi akigel in hoiya kageh ding hitam atin, Gongchan in hilai mun hi atamjo a a-onga um ahi ti chu ahin geldoh phat in villa a geh din akigel tai. Gongchan in ama hi sum apen, ken kathah thei nahi, kilhon tah hite atin ahile, Yorin in kei umna hi hilai kon hin agamla poi. Villa a hi mi um ji lou dan ham, asutheng diu a jong hi um ji lou ham atin ahile, Gongchan in asutheng ho jong hi lhakhat le khat vei ni vei bou hung jiu ahi ati tai. Gongchan athahdoh phat in Yorin jong hi window a kon in alut in, ama in dan in agel in nomtah in ana imu tai. Secretary pa in Gongchan kom hin card khat apen, Kim Se Hyun in nahin thot ahi atipeh e. Jung Woo nu in Gongchan ninu Bae In Sun kom hin Kim Se Hyun toh Gongchan ana kingai ahin, Kim Se Hyun in tennis akichepna ding jeh a Gongchan donlou a dalha a, tua TV a lolhing tah a hung kiso jeh khu Gongchan in mu henlang hile apohnat lheh ding ahi atin, Bae In Sun in Gongchan in khoh jong saponte, amani hi phatah a ana kingai lhon jong ahipoi atin ahile, Jung Woo nu in nasei dih e, alungset tahtah ahile ipi ti tennis kichepna dinga Gongchan hi adalhah ding ham ati tai. Bae In Sun in Gongchan in ama ngaina di phat jong aneipoi. Nahet banga chama hin na atoh toh ji ahin, company jong hi ama jao louvin ahithei poi. Ahile Jung Woo la ama hi Italy a um nalai dan ham, iti chan itia hi hinkho man got dan ham atin ahile, Jung Woo nu jong hi lungnom mo tah in aum tai. Jung Woo hi numei khat toh alum khom in numeinu hin Kalo ahung tai gangtah in jamdoh in, aman namudoh henlang hile natha teitei ding ahi atin. Chuphat in ama jong hi ahung jam in ahile Kalo in ahin del in, agah lhon jong ama hi ahin del uvin, thal in jong akap uvin. Jung Woo jong ahung jam in ahile pasal khat gari in ahung lhai in, ama hi ana puidoh tan ahi. Yorin in insung ho hi asutheng in gollhangpa lim hi ave in, kathilbol hi namu hinam, hilai hi free a um kahipoi. Na jong katoh ahi atin, aman jong hampa ho jong hi ana lhou theng in, nga ho jong hi neh ding ana pen, ama jong hon sungin avah lele in ahile komla tampi hi amudoh phat hin, ibola mi haosa hon hiche ho jong hi amoh koi u ham, business idea jong hi ahepouve atin, aman jong komla ho hi alouvin ahin joh pan tan ahi. Tola apul khilha ho jong hi ala in jam in ana sem jin ahi. Aman jong nikhat komla ajoh in ahile Jingu ahungin, mi in a na um keu seh hilouva komla ho jong nagu a nakijoh kit. Hiche hi jouse toh kibang ahipoi. Jail a na um nom dan ham atin ahile Yorin in, theiga kalo chu chonset ahipoi, ajong aphung chom chom a kalo ahin, amaho hin hedoh pouvinte atin. Jingu in hiche hi chonset ahi. Villa chu hoilai ham neiseipeh in, abona hiche ho hi inung thah ding ahi atin. Aloinu hin hiche ho hi apunga gama thah beh theina hi sah dan ham. Hitia chu ibol ahile amahon ahetdoh diu ahi. Kathilbol hi amahon ahetdoh kah uva kakijoh ding ahi ati tai. Jingu in ahipoi, nakhohetna hoilanga um hitam atin. Nungahnu hin an ngola thi ding kahitai, ipi khohetna nasei ham atin. Amani jong hi komla ho hi akichu lhon in ahile, komla ho hi abona asuh jah lhon phat in amani jong aluh lhon tai. Gongchan hi mi toh phone in akihouvin gari in ahung lhai in, abag a thil khat hi lah ding agon ahile, amalanga Yorin in akham chu amu lou jeh in komla ho hi atang kha tan. Yorin jong hi alunghang val in, anung adel in, hitia hi thil nadalhah thei ahipoi atin. Gongchan in kot ahong in ipi dan ham tin ahoupi in ahile, Yorin in Gongchan ahi chu ahetdoh phat hin, kahet khah nahi jeh a kahin houpi nahi bouve atin. Adalhah phat hin Gongchan in agari kang hi ave in ahile, thil atah khah ahi chu ahetdoh phat in ama jong hi ache in numeinu kom hin, ipi jeh a ima seilouva nakile ham, nathil ho kasuhset man a sum themkhat beh kapeh angai e, anom poi atin ahile, Yorin in napeh angai poi, kahet khah sa nahi jeh a ima kasei lou ahitai atin ahile, Gongchan in ape teitei in, nalah lou ahile ken nom kasah lou ding ahi. Nang hin natoh tampi jong nanei dan ham, komla farm jong nanei u ham atin ahile, Yorin in keiho a ahipoi, kaloi teuva ahi atin alep tai. Aman jong athilbol hi nom asah lou jeh in komla chun khat hi Gongchan ape tan ahi. Achedoh phat in Jingu alungdong in, ama chu koi hidan ham atin ahile, Yorin in komla neipa ahi ati tai. Bae Insun in Gongchan phone abol in, Jeju a nache ahile aphange le eiho komla chu themkhat hin pu in ati tai. Bae Insun in Sohnu kom hin, drawing kabol ding ahi, koimacha nahin sollut thei lou ding ahi atin. Aman jong drawing jih ding akisan ahile, akhut akithing in, polang in la ahung kilha kit in ahile, ama jong hi alunghang val in, hichepa hin la alha lha jing e atin. Mister Jang kom ache in, ipi jeh a kanatoh nasuhboi ham atin ahile, Mister Yang in, kum lhung kei a hiche drawing chu najih dan ham ati phat hin, Bae Insun in, kei thilbol hi nang natoh toh kilou ahipoi, phat jong tamlut ahi ati tai. Yorin in akomla johdoh na ho hi hisap abol in, notebook khat hin ajihdoh in, kapa umlou kah jong hi kahinna kham kakiboldoh nai atin, ama jong hi komla louvin ache kit tai. Gongchan jong avilla uvin achen ahile, komla kilo ho chu insunga amu phat hin, kaninu hin komla lou dinga hi mi asol khat tou hitante atin, ama jong hon langin achen ahile, Yorin agalmu phat hin, natong ho ahisah in, ajuma tin akouvin ahile, Yorin jong hi atija val jing tan ahi. Video hichan hin kichai tai, episode kit teng le kimu kit tau hite.